Amo na ito thumbnail off-roading at TL. Shit! Lapo! Siskot! Tanga ay minit. Malalag. Malalag. Malalag pa? Thank you. Ya, hakot. Isunod mo yung tugon, kaya hakot. Dito na ako. Dito lagi? Sinuntuwa ito niya. Sinuntuwa. Dominar. The traffic ba? The traffic. Oh my god. Ay, kita ni Agi dah. Kasi kamugat mo. The Bluetooth. Yay! Yay! Oh my shit! I don't want you to leave from my hand. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. I miss you. You asked for Mayo. Bisaya vlog. Pataod sa kabo. Ha? Kada? Dero, bawal mo sulod niya. R3. For how many years?
many years? Napalitan rin ng cover. Sige, sige. Valentino Rossi. Valentino Rossi may. Bak sila. 2.5. Liters na. 30 liters. 25. Imba ilang kuan? RT. Pila ka liters ng kuan, ma'am? Top 30. Imba. Sniper. 2018 model. Okay. R3. Sekolah ke R3. Imba-imba nang lagi dah Michelin. Michelin yung kuan stock tire. R3. $239. Okay. Sega. Sekido, Mai. Sekido. Ganit pong motor, sunod. Sa? Ganit pong motor. Wapo na. Yan yung motor. Hindi ka na ni. Sa din. Miyusu. Amiyoy. So, wapong niya? Wapo na ito. Naman sila white. Ngayon ko. Ngayon. Hapit na po. Hapit na po ngayon ni Bay. 2020. Ano po yung gani? Mag-impas na ako sniper. Kanina po. Kanimay. Honda. Yamaha Tri-City. Tri-City. Sabi na lang. Hindi nga, huwag mo. Kuhan ka na yun, traffic light, hindi na ka magtukod-tukod. Gano'n. Steezy. Si Roderick. Steezy. 53,000. Scott Cash 59,000. Muse 40. Magawa silang consume 2019 nga kon R3. Ano R3 may? Ganda no? Ha? Suki ng dagan. Halos 190. Shit. The R3. The R3. Kataon na? Okay. Ha? Oh, parang sa lubot sa sniper may ito. Oh, sa sniper. No? Gamay lang. Garihan. There you go. Aerox. Ikarni na itong motor may. Ikarni na, ni kape may. Pumapisa may. Mapita. Ay, kulan. Sa ano pagdalaan ng kono?
tubang. Dako, hindi siya. Di masudbag. Di magurong sa... Ay, mapwede ra eh. Kami slupin na tubangan, uriti lang. Ha? Di ba tayo bago? 50 lang. Ah, pwede, anak lang dito. Dah, dugag-dugag. And the trumpets they go. Ay. Ha? Tanaw siya. Ulin Rosie. Tawag. Nice. Ay, shit. Lagi na pinalipas na lalo. Go, let's go, let's. Mambon na po do. Mambon may. Mambon. Ligsek. No. Oh my God. Hello, hello. It's good. Gloomy day. So welcome to my channel again, motherfucker. Huh? We're going to. Sige lang to, May. We are going to Shrine. What the fuck? Maraming nag... Ay, salamat. Let's go. Hulog na. Hello guys. Guys men daw, Digimon puta. Ang galing. Ay. Fuck ganun. Here at Davao. Tagalog, Bisaya. Tagbis ipis. Oh my God. Shit. Ambo na po, paligsik na po na eh. Kamutimod pag nasagi, kamutimad. Kamutimadness. Bahala na to. Let's go. Pop. Oh no. What's this? Daihatsu many banners. Sa amin dire lang tagi may street lang.
Traffic na rin, no? Kaya nih, kaya. Kaya bangan nih. Kaya bangan nih, kaya bangan. Wah, kaya. Attacks. Oh my god. Goodness. Sana. Padadam siguro niyo. Padadam niyo. Padada rescue. Ba't ito dito pasyente? Padadam to. Uy. Oh my god, oh my god. Let's go. Traffic eh. Ba't traffic eh? Huwag ka magpaligis dong. How do I ever survive? Great trees. Topic. Hindi na ako magsasalita mga paps. Wala naman akong maisipan topic. Like I said kanina, enjoy the show. Enjoy the ride. Enjoy the observation of Davao City. Davao City. Opya, opya. Wala na may traffic light. Wala naman palang traffic light dito. Shit. Oh my god. Uphill, uphill, uphill. Uphill, uphill. Ah! Uphill. Bumog. Call. Lakas mong call. Oh my god, goodness. Going to shrine, yes. Fuck. Wow. Vlog ka dyan? On the way. The Terra. This
Nissan Sierra. Bangking. Bangking. Bangking sa likod ko. Bangking wugga. Oh no. Hey, wet road. Baka mabalintong rose. Bago pa naman yung cover ko, puta. Shit. Yeah, we're here. Shrine Hills, Matina. Sweet dito. Where man ta mag-parking? Oh. Where tayo mag-parking? Pwede na, boss? Dira ada lagi. Salisay daw na. Ay, pwede na? Okay. Pwede agad eh. Bugatan ni mo eh. Fuck. Oh. Nice. Yun sa motor ito. Advance ako mag-isip. Mulbos ka dyan. Bago yan ka nakakapar ko. Alis. Alis dyan. Bago yung cover ko, puta. Bago. Fuck. Bago. So, I'll cut the vlog here. Bye-bye, motherfuckers.